Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif al-atharu. Ini masalah yang berkaitan dengan keuntungan memaafkan. Kemudian kira-kira daripada sifat baik memaafkan itu al-athar yang banyak dilakukan oleh para sahabat, para aulia, selain dalilnya Al-Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Di antaranya qala Ibrahim At-Taimi, telah berkata seorang wali dan saleh, yaitu Syekh Ibrahim At-Taimi, innar rajula, ujar sidin bujuran, sesungguhnya ada seorang laki-laki layawlimuni, gawiannya itu hingga menjolimi lawan aku. Inya lawan aku tuh hingga menjolimi, hingga menyakiti, hingga mengalihakan, hingga menyusahkan. Jadi ini orang wali ada nang menjolimi. Nah, si walinya ini dijolimi kededak terganggu sedikit jua pun. Itu orang wali. Ada orang awam yang masih terhijab dan terdinding, ada orang yang menjolimi, itu orang menjolimi. Ada inya nang dijolimi sakit hati dan terganggu. Nah itu bedanya. Kalau orang awam disambati, disakiti, dibunguli, dipitnah, diapa-apai, orang awam. Orang yang menjolim itu nyata salah sudah. Itu nyata sudah. Nah, inya nang dibunguli, inya nang dijolimi sakit hati. Nah, ini pun salah. Itu dulu. Kenapa jadi nang dijolimi ini sakit hatinya? Kenapa yang dijolimi ini nang dibunguli, dipitnah sakit hatinya? Inya kada penyabar. Nah, situ salahnya dulu. Orang sabar kada merasa terganggu, dibunguli kah, disakiti kah, kada apa-apa, kebal. Nah ini tahan tungkih nih, kebal, tahan, kada terganggu pikirannya, kada terganggu hatinya. Kenapa? Ada bakajian jimat di awaknya, ya jimat sabar. Apalagi beisian sudah jimat syukur. Tahan mana lawan tunkihan, dihina orang lah, disambati orang lah. Nah ini orang wali. Orang nang menyambati jelas berdosa. Orang nang menyambati, membunguli, memfitnah nyata sudah berdosa. Nah, gawian inya membunguli, menipu, memfitnah itu kadang-kadang kada sekedar muntung, dahanu lawan duit-duitnya keluar. Ya lah, gawian membunguli, memfitnah itu dahanu bepokok. Nah, ada nang si walinya nang dibunguli ini kada apa-apa sebenarnya, kada apa-apa lalu. Tahu aja sidin. Kenapa? Nyesidin orangnya penyabar, nyesidin orangnya penyukuran lah. Nah lalu ujar sidin, ada laki-laki sejaman unda, gawiannya tuh pokoknya menjolimi lawan unda. Unda lawan unda sidin Pak Arham, unda maras, unda kasihan lagi lawan unda. Mbah duit keluar, membunguli unda, menyakiti unda.
memfitnah unda. Danu malam-malam bisa kada kekaruan guring sidennya mikirakan unda aja. Maka pulang hati tuh papanasannya tuh orang nang menjolimi nih. Kadang-kadang ditagur gin kada mendengar. Nagisidin maras unda lawan inya. Kasihan unda makam disidin guring bana mengaruh. Unda makam nyaman banar, tenang banar hati, damai banar hati unda. Kasihan unda lawan inya. Ini orang ragu. Nah, kita paling kada menuruti balang. Apa? Jangan membalas. Menuruti balang. Nangarang orang masih penyinggungan, awam pang, tehijab pang. Masih kesah diri ini mencongol lagi, mun dihina orang pasti tersinggung. Siapa bilang kada tersinggung? Orang tehijab, orang tadinding, orang tehijab, orang tadinding tuh hendak mengambung diri, hendak menampilkan kebaikan diri, hendak nampaikan kelebihan diri. Pang ada nang mahantak belawan tersinggungnya. Nah, sakit hatinya. Ya kan? Sakit pikirannya. Orang awam nih, paling kada nuruti bubuhan nang bujur tuh kada usah membalas. Caranya baik seorang mau obati nang di awak seorang aja dulu. Nih kenapa jadi tersinggung? Kenapa jadi marah? Kenapa harus emosi? Nah ini aja dulu diobati. Kadusah mikirakan orang nang menjolim tadi. Kadusah mikirakan orang nang menyakiti tadi. Undani nak kenapa jadi tersinggung? Undani kenapa jadi marah? Baik mau obati. Kenapa jadi harus mau obati? Nyata dah bisi penyakit. Nyata sudah hati itu bisi penyakit. Kenapa tersinggung? Kenapa marah? Itu pang penyakitnya. Nah, supaya jangan bisi penyakit, belajar merenung tapakur berdasarkan ilmu. Unda ini kadada kesah. Itu aja dulu. Unda kadada bisi kelebihan. Unda kadada bisi sesuatu yang harus dipuji, disanjung. Undani orangnya dihina, undani orangnya dibunguli, undani orangnya diuyuhakan. Itu pang sifat diri unda sebagai hamba. Jadi waktu kena dihina kada tersinggung, wajar. Waktu disambati orang kada tersinggung, wajar. Tuh diuyuhakan orang yang ngaran hamba, budak tuh harus uyuh. Coba apalagi nang kayak begawi di luar negeri itu, anak buah dari seseorang perusahaan, ada nang 2 jam aja guring, ada nang sejam aja guring, nang aran budak orang, artinya anak buah orang. Kada kawai, ini Allah alahan pada nangang apa lagi? Sudah, Allah nang menyuruh, Allah nang memerintah. Harus ini, harus itu, harus taat lawan Allah langsung, harus taat lawan abah, harus taat lawan mama, harus taat lawan laki, harus menggaduh anak. Kada kawai. Sudah dihakuni dah uyuh tuh, dihakuni dah. Kenapa? Karena uyuh lapah itu kisah seorang. Nah belajar Pak, belajar merenung dan membujurakan. Andani patut dihina, andani patut disanya apa dibunguli, diuyuh. Karena papa itulah diri unda. Kadusah gurunum. Undani orang nang dihina Pak. Undani patut jadi sakit itu patut. Kita kena nangis. Itu ngarannya kada pas. Santai aja. Arti santai itu kada terpengaruh toh. Kenapa? Karena memang ia sadar. Nah, tuh kita orang awam. Orang awam paling kada akan menggaduh diri. Jadi kada sawat dulu mikirakan orang. Berpikir membalas kada, berpikir hendak melawani kada. Kenapa? Sibuk lagi. Apa gerang kesibukan jadi sampai kada terurus, kada terbalas orang nang jahat tadi. Anu mau obati penyakit di awak lagi. Apa penyinggungan ada, pemuyakan ada,
apa emosian ada. Ini gara-gara hijab nek, gara-gara seorang masih lagi mengesahkan diri ini ada kisah, ada kelebihan, ada keilmuan, ada kesungguhan macam-macam. Nah itu wahada ihsan, bermula memberi kebaikan lawan orang yang menyakiti kita, itu ngarannya adalah kebaikan. Wara'al afwi, di atas lagi dari makam memaafkan. Nah ada kita orang nang awam ini ikas jangan meherangi, kadusah peduli. Kayak pacara kada peduli lawan orang nang menjolim tadi. Seorang ada gaduhan urusan, napa membaiki diri. Jadi kada tak pikirakan sambatan orang tu nah. Nang dipikirkan kenapa undang tersinggung. Kenapa undang emosi itu nang dipikirkan. Nang unda jadi emosi ini nah apa alasannya jadi unda tersinggungnya apa? Unda ini berarti penyakit di awak unda. Jadi unda berpikir kayak apa cara mengobatinya. Jadi mikirkan nang itu kada terpikir lagi nang sambatan orang tadi, anu hinaan orang tadi. Ya nang jurang kada usah peduligin lawan orang, kada usah. Baik mikirkan diri sendiri. Napa diri sendiri mau dipikirkan? Ya mau obati tadi. Syagalathu uyubuh an uyubin nas. Ini fokus memikirkan aib dirinya. Jadi kada sawat waktu berpikir sagan aib orang lain. Kada ada. Apa habis waktu mikirakan unda ini kenapa tersinggung? Kayak apa ya supaya unda ampe penyinggungan? Maka penyinggungan ini kan penyakit yang luar biasa. Muhabatuha. Penyinggungan ngarannya lawan rangut-rangutnya tah. Itu ngarannya efek samping dari penyinggungan dah. Lo merangut aja. Oh nahap bunga kayak patung. Bunga patung badinya. Perangut. Nah ya belajar sifat 20 supaya jangan penyinggungan. Apa? Nah yaitu seorang ini kadada kisah, jadi hendak minta dipuji kadada kisah. Nang seorang aja kadada kisah, apalagi minta dipuji. Nah, mun kadada kisah tuh, mun dihina ya wajar-wajar ngarang kadada kisah. Orang kadada kisah, lepel kadada, kisah kadada. Jadi dihina orang sudah. Nah lalu cuma kita orang kenapa udah marah dihina orang? Napa unda nih tersinggung? Ini penyakit nih. Lalu mikirakan itu aja, nah mikirakan itu aja. Lalu ada sawat mikirakan orang lain. Itu caranya. Syagalatna uyubuna an uyubin nas. Mudah-mudahan. Ini apalagi sudah ada tersinggung, sudah ada, lulus dah, bersih dah teh. Malah menjulungi duit, malah menjulungi setalam kurma lawan orang yang menyembati itu maginya ngarannya ihsanun wara'al afwi. Ini malah kebaikan di atas dari sekedar memaafkan. Mun memaafkan aja gonol dah pangkatnya, apalagi pulang mengirimi setalam kurma Sayyiduna Hasanul Basri. Makinnya apalagi orang nang menghina apa menjulung pulang duit dan menghina nih julungin makinnya. Kenapa? Coba orang wali lah li'annahu unda jadi maras gesiden karena inya yastadilu qalbuhu, karena hatinya istighal, kada nyaman kada tenang. Sinang menjolim tadinya sidin siang malam ini terganggu pikirannya. Kadanya nyamannya pikiran terganggu, kadanya nyamannya hati terganggu. Bahasa tasawuf hati pikiran garing, kadanya nyamannya garing pikiran, garing hati itu kadanya nyaman hidup. Ayo pikiran garing, hati garing. Kenapa jadi garing? Bita'arrudihi li ma'siyatillahi ta'ala badzulmi, karena inya menggawi sebuting maksiat yaitu menjolim unda. Nah,
Ini virus nih masuk ke otak, masuk ke hati, kadang nyamannya garing pikiran. Kayak apa ya supaya si anu tuh mati ya, buak darah tapi rangkang itu aja pikirannya kan. Nah, ini bingka dihiga ada terasa lagi. Pikirannya nih noh mikirakan orang nang dijoliminya ini supaya sakit kayak apa. Nah, kenapa jadi pikiran garing, hati garing? Karena kemasukan virus. Satu di sini, inya orang garing. Satu. Wa annahu yutalabu yaumal qiyamah fala yakunu lahu jawabun. Dan yang kedua, karena inya ditakun di hari kiamat, kenapa menjolim undak? Fala yakunu lahu jawabun. Kasihan inya kada kau menjawab. Kasihan inya kada kau membela dirinya. Jadi disiden unda maapakan dan unda bari'i ulang kebaikan. Dakanya orang telah memfitnah seorang beojek, begrab, bakota, HP nih, berapanya habis duit, biasanya 1 juta, ganti menggini wali bikong nih, ganti pulang nang duit 1 juta, deh, nangnya habis duit deh, ganti sudah memaafkan, menjulungi gantinya pulang, nah, gantinya duit, kenapa? Maras. Ini garing ya, yang dilawani orang garing juhong gen rabah. Cuma marah saya, jangan ngegaring. Hatinya garing, pikirannya garing, maras banget. Kayak apa juga seorang mau nyegaring pikiran. Nah, saat orang tadi garing, kita tersinggung, kita marah, kita nenggaring ngarannya. Bapak mikirkan garing ulang. Baik mau bati garing seorang dulu. Iya nang datang ke majelis, datang ke pengajian, kenapa? Garing. Doktornya garing hati ini majelis. Kada kawa ke Bali situ, kada kawa ke ujung pantai, kada kawa ke mana-mana misalnya apa jurang wah ini rekreasi. Nah, gini. Bunyinya bulan madu di atas awan siapa mantarakan. Mun kadada nang tahunya berarti berduaan jatulah. Paling ada supir. Ada pikiran lawan hati nang garing, awak ini diandak di mana aja ada nyaman, nya garing. Hati nang garing, awak ni kada suah garing, wujuran. Ikam luka, set luka. Kenapa jadi sedih? Nah itu nang dipikirkan. Kenapa sedih? Mun luka nang ini, mun kada sedih kan bapak arit teh. Ambil obat napa? Habang misalnya kubuy atau pakai kain lilit santai. Mun hati sabar, hati tenang, kada garing. Nang bikin hati garing itu nang dipikirakan. Banyaknya orang nang garing santai aja mau hanya malah melecoi nang belang. Ini nang garing nang belocok. Nang belang harap tina garing beretaan. Nah, banyak nang garing tapi hatinya sehat, pikirannya sehat. Nah waktu disambati orang lalu tersinggung lalu emosi, dek ngaduh diri dulu. Kedusahan mikirkan orang dulu. Kenapa sama tia garing dulu? Sudah sebelah garing, tarimbai betatai. Sekali dijingok musuh bungol banget. Sudah nyagaring juga lagi seorang garing juga sama tia garing juga baik beranai, baik nang ngaduh diri aja. Nah, karena di hari kiamat bila kita membalas, kita ditakuni. Karena bila kitanya inya nang menjolim, nah, karena di hari kiamat ditakuni. Kenapa nyom bunguli orang? Kenapa nyom menyakiti orang? Fala yakunu lahu jawab. Karena ada jawabannya. Kasihan kan di sini.
Insya Allah paling gak ada kedosa membalas. Kayak apa guru cara supaya jangan membalas? Ulah gawian apa nanti gawi guru mau obati diri dulu. Jadi kada tak pikir nang lain itu caranya apa, istigalnya dulu bin nafsi dulu. Nah seorang aja gaduh sudah pahamlah. Wa qala ba'dhum, ada lagi pendaran orang-orang saleh, idza aradallahu an yunshifa 'abdan qayyada lahu man yuzlimuhu. Apabila Allah hendak menghadiahi hadiah khusus lawan seorang hamba, hendak menjulungi pangkat sambil meeskakan julung pangkat dan meeskakan, kayak apa caranya Tuhan? Qayyada lahu mayyawlimuhu, Tuhan mendatangkan orang banyak menyambati dan menzolim lawan ini. Bujur ya, ulun misalnya ya, di kia orang guru undangan kiai haji atau ustad atau apa-apalah, amun kada danang menyambati kada tahu ulun bisi penyakit kada jawabnya, kada tahu kada danang menyambati, kada tahu sama sekali aasaan bagus saya, aasaan sehat cek mun dokter tuh amunnya ke dokter napa ngaran cek up, nah, padahal bacanya cek up, cek up itulah. Nah jadi Allah hendak mencek up kita, memadahkan kita nih bujur sehat kah garing gak, dicek up oleh Allah. Apa nang dikirim Tuhan dokternya? Iya urang-urang kada meherani di rumah minjar kada denang sayang lom indah tuh nyawa nang garing mulai nang nyawa kayak itu tuh nang nyawa nang garing di rumah minjar kada denang perhatian lom indah, sebertaan masing-masing menggaduh diri, gaduh diri nyawa juga. Di rumah ini nyambati unda aja bertaan ya, mau bekijip mata beisyarat nyambati unda aja, pungo mana aja. Nyawa nang gurunung tuh nah berarti garing. Di mana tahu? Cek up. Ya, hasil cek up. Hasil cek up memutuskan bahwa ente punya penyakit lakatan. Artinya garing. Nah, jelaskah? Allah bila hendak memberi hadiah khusus, perhatian khusus, datang dokter, maapai mencek up. Allah. Nah, ya, bisi kawan, engken benar misalnya, Umar aja engken, batu naik pulang setahun lepelnya, selain engken serakah pulang, naik lagi wisuda pulang basah. Sudah engken nyala engken bila makan di warung, wah pokok engken doang, seorang jam bayar engken sudah lah, serakah pulang, minta tukarakan pulang. Sedang di rumah ini ada mantep 3 piring kalau bungkus ya pulang. Bisi kita merasa mau, kita merasa apa bahasanya tuh, rasa mengalihi orang nena, rasa mengalihi orang ini lawan kita. Jangan bicarakan orang, bicarakan hati kita. Nih penyakit di hati kita nenggaring. Kenapa merasa orang mengalihi? Kada ada di dunia ini yang mengalihi kita, kada ada.
Seandainya kita kuat pemurahnya dan kuat sedekahnya, kada akan tergoyang apapun kelakuan orang lawan kita. Kada. Berarti kita nih belum sampak lagi. Buktinya menggerunum. Ya, ini nih, idza aradallahu ayyuthifa 'abdan, bila Allah hendak memberi perhatian khusus, hadiah khusus, qayyadalahu mayyulimuh, Allah datangkan orang-orang kada meherani, orang-orang menyakiti, orang-orang menjolim, orang-orang kada ada perhatian, belum lagi bala, kada sing ampihan, bala tuh bilang beruntun datang. Tuhan hendak mencek sampai di mana gara? Sampai di mana? Kada menganggap, kada tersinggung, kada muyak. Tuh sampai di mana? 3 aja gin dulu, kada tersinggung, kada emosi, kada muyak. Ini pemuyakan. Allah. Ya. Nah, kalau orang tadi tuh belum tahan muyak di kelakuan kawan tadi, baik menggaduh muyak ini dulu, baiki muyak dulu. Ada orang walinya, ada muyak, lalu melihat kelakuan kawan kayak ini, inya bukan engken, kasihan. Kayak apa supaya kawan ini jangan kayak ini akhlak, bukan inya engken, tapi kasihan. Kirakannya. Sini. Kita memasakan malam. Bapak masak pepuyu begincu. Panggangannya siap, harangnya siap. Terus duitnya pupuan. Kada kawa, kita sama-sama duitnya pupuan. Nah, melatih lawan inya nang raja hantu nih. Maras pang kita pelajari inya supaya keluar duit. Keluar walau sedikit. Biar aja, yang penting dulu inya katujuh keluar ada, kadang masuk aja keluar ada. Tungarannya penyakit juga, makan behera ada itu penyakit, makan bahkan tuh kada bahaya juga. Kebubuhan nikam nih, makan, begini kada, ya mengocok salah. Ada lalu pengeluaran. Nah, jadi cek ya lah. Jadi ketahuan kita nih bisa penyakit kada. Bilanya bisa penyakit, aduh nggak duhi orang dulu. Baik nggak duhi diri. Nah ini langkah pemulaan untuk kada mengurus, kada membalas lawan orang. Maaf sudah malah biarin dulu seorang aja dulu. Nah langkahnya pengobatannya tauhidul af'al, yaitu at-tabarri anil hauli wal quwwah. Jangan ada kesah, itu aja. Jadi penyinggungan ini karena ada kesah. Nang alim merasa bahwa inya kurang alim yang ada kesah. Yang sugih merasa karena inya merasa inya orang sugih ada kesah. Maka bila sudah ada kesah, misal orang sugih lalu hendak aja tuh minta dipuji, minta dihormati, hendak menampilkan kesugihan, bersambung aja lagi penyakit tuh. Lalu kena datang hinaan, kalau kena nya penyakit nih wayahnya kena ada, wayah waktunya hanya timbul. Amunnya nang betungguan aja kada ada apa-apa, kada tahu bahwa seorang bisi penyakit. Nah, semua penyakit yang ada di dalam ini dunia, Allah kadang-kadang meranayakan tanpa merasakan adanya penyakit itu di dalam ini dunia. Allah pasti akan merasakan penyakit-penyakit itu nanti di akhirat. Pasti. Nah, apabila misal kita penyinggungan, lalu dihina orang, ketahuan kita penyinggungan, harusnya kita obati penyakit penyinggungan ini sampai hilang dan habis. Karena penyinggungan inilah nanti yang menghukum kita di akhirat. Tersinggung itu sakit, tersinggung itu tersiksa. Ayo aja rasakan orang tersinggung itu terpukul,
Nah, pukulan ke dalam hatinya, pukulan ke dalam jiwanya, itulah nanti azab yang dirasakan di negeri akhirat, bahkan walal akhirah akbar, gonal lagi lebih pada itu. Nah, jadi menyakai ini rapot dijulungi check up, syukur aturannya jadi belum mati sudah bersih lo begamat. Lalu paling kada kita, ya Allah ampuni ulun, kada usah mikirakan orang dulu, mikirakan diri ya nek. Allah ampuni, memang kada sawat mau obati, tapi minta ampun, pun Tuhan maampuni, ampihan dah bisa penyakit. Itu yang kata Imam Ghazali, penyinggungan, emosi itu yang jadi ular ya nak. Nang mematuki hati, mematuki rasa, mematuki pikir, itu nang jadi adab. Oleh karena itu orang yang kafir, orang yang berbuat dosa telah, kalimatnya, telah meliputi adab neraka di dalam hidupnya, cuma belum mencungul. Asa nyaman aja pujian terus Pak, asa santai aja pujian terus Pak. Ada tahu nih bisi penyakit karena di akhirat muncul. Nah Allah sayang munculakan Tuhan, padahal akan Tuhan nyawa bisa penyakit Allah. Maka orang maka ini nang mencoba ma'amalakan, menggaduhi diri, mau obati diri, ini pangabulan doa. Pangabulan doanya begeretek aja kabul. Kadosa nambah angkat tangan, belum inya mengangkat tahu dah Tuhan apa gereteknya kabulkan Tuhan terjadinya mangkat. Saking sayangnya Tuhan, kayaknya ada rambutan sudah. Nah, hendak rambutan aja, ada rambutan hendak aja belum saat berdoa. Ya Allah, Masya Allah. Nani ilmu kayak ini nang dikaji kedusah, nang ngabehi himat ilmu tahan tungki, anting pas kada baguna. Wa dakhala rajulun ala Umar ibn Abdul Aziz. Pernah daelang seorang laki-laki kepada Khalifah Umar tapi bin Abdul Aziz, ya, ini khalifahnya Rasulullah juga sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala yasbu ilaihi rajulan zalamahu. Baelang tujuannya baadu-adu, yasbu ma'aduakan ilaihi kepada Khalifah Umar bin Abdul Aziz rajulan, ujarnya ada, wahai Amirul Mukminin, orang yang gawiannya zalamahu, menjolim jalawan ulun, menyakiti jalawan ulun. Nak kaya apa nek tindakan ulun selain menjolim, menyakiti, wa yaqa'u fih, gawiannya di luar bahasa sambat saja lawan kekurangan ulun, lawan segala-gala yang ulun miliki. Faqala lahu Umar, untung bakasah laki-laki tadi jadi jersiden habiskah sudah nggih. Nah menurut pian kayak apa sekarang ujar Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz, innaka antalqa Allah wa madlamatuka kama hiya khairun laka min antalqahu wa qad iqtasastaha. Sesungguhnya wahai laki-laki, engkau nanti datang kepada Allah, dan orang yang menjolimmu itu kau biarkan, kau maafkan, kau biarkan, kau maafkan. Khairun laka, ikam itu sangat bagus dan sangat diketujui Tuhan. Kau datang karena ke Tuhan, Tuhan tahu ikam itu dihina orang, tapi ikam memaafkan dan malah lagi kadem apa-apai. Tuhan bertamu ikam tuh khairun, ketujuh bener, senang benar, min antalqahu, daripada ikam karena jua toh tetamu jua lawan Tuhan, artinya nang mukhalafah nih, tetamu terdapat wa qad tassastaha, tapi ikam sudah menyelesaikan di dunia. Inya menampar ikam tampar, inya memukul ikam pukul. Jadi ikam itu tetamu Tuhan, kada dambo kelebihan apa-apa, sama ikam noninya.
Orang bila berdapat Tuhan tuh tampayakan kebaikan, maksudnya ada jatuh kelebihan. Jadi Tuhan maju Tuhan bagusnya hamba unda sikong nek. Inya ini bisi akhlak anu normal, kada garing. Nah jadi biarlah orang. Kayak itu guru aja mun kita kada membalas diajak kurang besingkir. Kita disambati orang itu kada masalah, kita tersinggung itu masalah kita. Bapak kita mikirkan masalah orang menyambati, malah lagi kita berpikir fokus ke menyambati. Ya Allah ampihi, ya Allah orang menyambati ulun, ya Allah jangan ada lagi, ya Allah. Babila ada ampih, Rasulullah sambati orang, sahabat sambati orang, kadada ini nang ampih menyambati itu kadada. Rasulullah asitu jawaban masalah kita nang tersinggung ini nang diobati, kita nang emosi ini nang kita obati. Jadi waktu kawin amun kada emosi pasti makin nyaman. Memang tujuan terakhir tersinggung kada, emosi kada, itu tenang lalu hidup. Malah lagi mikirkan ambilkan pangkurma julungakan lo namanya metindak kesian minyak. Itu harus dilajari, nang dilajari ini nang penyambungan ini. Nang satu umat bila menyambati lo jemaah saharet gitu. Nah, lawan parang penyembelihan sapi. Nah, segan nang apa aja? Anak manusia sengot benar aja. Nah, ya Allah, kainikahlah kita hidup di dunia ini satu mata jalan. Wa qala Yazid bin Mansarah ulang. Nang lain ulang berkata nasihat bertahan. Apa ujar sujud? In zalalta tad'u ala man zalamaka. Bila jadilah ikan itu berisi gawian, tad'u ala gawian ikan itu ingin mendoakan ala supaya orang sakit. Nang didoakan man zalamaka, orang yang menjalim engkau. Jadi pas orang menjalim, ya Allah muak darah 7 turunan, muak darah 70 turunan. Wah, hobi benar itu pandai. Hobi banget. Maka bila orang menyambati sini dan melawan aja pungol, hobi benar model asaharat saku melawani itu. Pokok jangan sambat ngarendam kada menempeleng ya. Gitu. Anu tuh Pak, anu biasa membalas, mendoakan. Bila kita nih ya Allah, mudahan orang muak darah ya Allah, mudahan orang muak darah ya Allah. Nah, bila itu kebiasaan kita di saat dijolim, fa innallaha yaqulu, Allah lalu mbahnya menerima doa kita, Allah mencengi pulang naman jolim. Ini berdoa aja sekali. Naman jolim kita nih. Apa doanya? Cuma hajat lagi. Bagi orang banyak lagi nya. Bagi duit tak pulang amplop. Nah jarang dan minta supaya datang malam ini semua hajat dapat mendoakan guru lekas mati. Misalnya bimat lagi nya. Apa doanya? Yad'u alaika inna akhara yad'u alaika. Nang musuh kita tadinya yang hajat dia mendoakan kita mendoakan inya. Nang sekarang pertanyaannya nang mana nang kabul? Di annaka zalamtahu. Karena ikam mendoakan inya, menurut orang yang didoakan, ya Allah si anu mendoakan ulun muak darah, maka balasakan ya Allah muak darah jua inya. Ayo, kayak itu doanya. Ayo. Fa in syi'ta. Jadi fa inna Allah ta'ala yaqul inna akhara yad'u 'alaik li'annaka zalamtah. Nang dijolimi tadi berdoa juga bepadah lagi lawan Tuhan. Ya Allah si fulan bin sukulan menjolimi ulun, mendoakan ulun nang kada-kada. Fa in syi'ta istajabna lak wa ajabna 'alaika. Bilanya kami hendak, jadi Tuhan mau dah kayak ini hendak kabulakan berdua, muak darah berdua. Wa in syi'ta akhar
tukuma ila yaumil qiyamah fayasa'ukuma afwi. Kalau udah hendaknya Tuhan undak kada kabulakan berdua undak maapakan nyawa. Nah Tuhan tuh mahadani orang nang barasih dan sehat. Mun babalasan nih Tuhan mau menggaduh. Mustahil pang Tuhan mau menggaduh lah. Minang dicari Tuhan minang pang disambati senyum. Pang disambati nang dihadang Tuhan hamba. Kayak ini mun babalasan jadi Tuhan garing. Nah perlu karantina nenek. Hari duanya garing. Ya Allah. Bini kenapa jadi merasa uyuh lapah ya Allah. Nah rasa itu nang garing, rasa uyuh itu nang garing, asa mau sudah hendak hidup dia gampang mau repot drek ya Allah. Itu nang diobati dulu asal lapah wana begawian biar sudah melap lantai menyikat lantai basuh piring basuh cangkir gerunum. Nah gerunumnya tuh dulu diobati kada ganang orang mau uyuh itu kada ada garunum. Nah yang sudah ada yang rajinan kada menggerunum kesian habis menyikat rumah basuh piring habis basuh piring basuh cangkir habis basuh cangkir apa nih betetapas sore koyuhan guring setumat malam begawi pulang tengah malam begawi pulang oleh laki kena santai aja inya hatinya sehat itulah sayyiduna wa habibuna Muhammad sehat benar hati diapai orang kada apa lalu sampai Allah kasih kekasihku Muhammad inna ardi wasi'ah kau sudah lulus di Mekah bumiku kada di Mekah aja bumiku di Madinah datang ke Madinah sana ujianmu yang pertama kau dihina kau diancam kau disakiti kau kada maafkan kau kada membalas kau kada ini kada itu. Tapi sebelum hijrah ke Madinah temui undan Isra Mi'raj. Kita berdapatan dulu. Dan memodali nyawa modal nang betul. Harus memasukkan aplikasi nang harap nang harus nyawa diisi sebelum hijrah ke Madinah. Karena di Madinah kau dipuji, kau disanjung, pujian lebih besar dari hinaan. Tuntung Isra Mi'raj kurang lebih setahun hijrah Rasulullah dengan proses dan segala macam dihina disakiti itu proses saja sih lulus dan itu mulai awal sih dia lulus ngarem diludahi dikawaki batu itu biasa karena kada tersinggung orang sehat lah kayak itu lah orang batukan punya ada orang sehat orang kena peluh Hongkong punya ada ini sehat orang karena senyaan ini ada kenapa pangkariasnya kuat keamanan dirinya kuat jadi apa aja yang masuk ke awaknya dijaga oleh satpam khusus jadi makanan itu kalau kau menyakiti ke awaknya kenapa inya kuat pangkariasnya sekarang pangkariasnya hancur sudah kenapa ada maling bunuh kurang selesaan tidak ada makhluk sih kong ini orang tuh uyuhan bertahan ini ada kenapa ini ada anak merasa uyuh jadi kada ada uyuh dia waknya uyuh lah kada dia bapak senang itu aja uyuh juga apa tapi kada diheraninya ada nang uyuh tadi meherani lon uyuh lo panjang aja kisah nah sampai ke Madinah Tana'al Badru Rasulullah makinnya cangkat tauhid sih dia lebih mantap lagi pujian sanjungan orang hati kada garing jadi mbak sudah habis di ini naik ke makam berikutnya akhirnya dipuji sudah, dihina sudah, ini sudah, itu sudah. Kala Ajrail bertanya, wayahinika kenapa pian diambil wayahinikin jenabi aku memilih ar-rafiqul a'la
aku hendak memilih Tuhan. Mulai bahari dah ya Nabi aku lawan Tuhan. Ya. Nah, pesan lawan Siti Fatimah, kaulah orang yang paling pertama nanti setelah aku berdapat lawan aku. Rindu Siti Fatimah tak berapa lama terobati, meninggal pulang Siti Fatimah. Rasulullah kita nih dihina nih kada lulus, apalagi dipuji. Dihina aja kada lulus. Orang garing tuh kan bisa kadang-kadang kayaknya makan obat dia lagi ada garing mah pertama tuh kan sakit. Kena ada sing sakitan lagi, padahal mahnya kambuh tuh. Kadang lawas matinya aja lagi. Nah itu. Saking tingginya mah napa? Mah tadi pan. Mah tuh sakit di dalam awak gitu. Biar kayak apa aja bah, mun hati masih sehat. Nah, di kulai-kulainya aja penyakit tuh. Nah, jadinya tungtungnya. Hatinya sehat. Kata-kata tungtungnya. Dolahnya kegayaannya. Walaupun ini kalau jengking nih tungtungnya. Ada nang garing bedahulu nih wassalam. Garing hatinya lebih garing dari mahnya. Nang menyakiti itu hatinya bukan mahnya. Ini gunanya belajar. Muha sudah kada bungas perang utang kada ada guna make up gue. Dek perayaan ukar make up yang masih perang tangannya. Coba dulu dibubungasi hati, jadi bungas. Mun sudah senyum barang bungas, muha sudah kada bungas. Kira senyum kada balain. Urang bungas lawan kada bungas senyumnya ya kelihatan gigi juga tah. Nah, jadi paling kada di muhane ada nampina sama senyum. Makanya Nabi at-tabassum sadaqah. Nyawa beretaan amalakan senyum kadusah ma amalakan membungasi muha senyum karena senyum itu nambungas kawa senyum nak kada bungas kawa senyum. Nah no kada sing bungasan mun senyum mau bungas lawe ini jar hanyar gangguan itu hanyar da tahu jar pulang hanyar da wa qala Muslim bin Yasar rajulin da'a ala dhalimin. Muslim bin Yasar berkata lawan orang tak mendoakan lawan orang yang menjoliminya. Ada laki-laki mendoakan lawan orang yang menjoliminya, doa yang ada bagus. Ujar Sidin kullu zalim ila zulmihi. Orang yang menjolim tu pintarai Jasidin kena disiksa lawan jolimnya. Biar ikam kada doakan gini tersiksa kan. Jangankan dia harap di dunianya aja habis duit. Nang mau upahakan orang kemanakah tuh supaya digilaan tongkos kalau sana lo hanya mau pang terabang motor dulu mah tuh bayarannya berapa pulang itu kan dulu berapa hari pulang bulek supaya si anu bin si anone hidupnya penuh derita ujar kayak itu misalnya. Nah kasihan kadainya itu tersiksa sudah. Fa innahu asra'u ilaihi min du'aik. Itu nang menyiksa jolimnya itu nah lebih cepat daripada ikam mendoakan supaya inya sakit. Ikam doakan supaya sakit kada kabul lagi. Jolimnya itu sudah menyiksainya lebih cepat jolimnya dari doa ikam. Dosa gini disini doakan ini tersiksa sudah. Illa ayyatabarakahu bi'amalin wa kunna alla yaf'ala. Kecuali nang menjolim tadi ada berisi amalan yang soleh yang menyelamatkan inya. Tapi Jarsidin inya kada mungkin kawa menggawi amal saleh gawiannya aja menjolim orang biar isu kalau kawa ikam nah aku padahi pang Jarsidin marasi orang itu jangan ditambahi inya aja sudah tersiksa lawan jolim inya kam tambahi pulang muak darah lah kasiannya pang paling kada ikam kada usah gen membalas kada usah itu sudah amalan bagus ikam lalu hatinya hendak membalas saja pikirkan supaya jangan membalas nah itu aja kada usah mikirkan orang mikirkan supaya jangan membalas aja nih kayak apa caranya yaitu jangan berdoa apalagi mengia orang semua hajat ndajar undangan 40 ikong kenapa ujar guru bila 40 berdoa kabul
Sekarang perkara mendoakan supaya musuh ndatuna mati tebirangkang. Nah, kadusah. Mun ada undangan kayak itu kadusah juga datang. Jangan. Wala. Tamu-tamu lah aku kadanya kada menerima bang, kada menyambut bang. Masing-masing kita sibuk. Kita nih bubuhan garing, beda dapatan kalau kita terjangkit. Garing bertahan kita. Aku garing, ikam garing sama-sama mau obati. Nah jadi bang jakulon tamu-tamu lah masyarakat baik berdapat di majelis kayak ini nyata bulik membawa ilmu kecuali nang satu tumat aja. Nah nang kedua bubuhan nang calon-calon nih kadusah jin datang ke rumahku habis duit pulang kena ongkos kadusah cukup aku aja jin mendoakan aja siapa nang jadi mudahan jadi adil. Nah nang DPR apalagi DPR daerah, DPR kota, DPR provinsi, DPR RI apa tuh nambah tuh apa lagi tuh aja doakan aja mudahan bilanya jadi bertaan nang itu tuh nang calon-calon itu anu siapa ke siapa karena jadi mudahan nya orang baik orang nang adil. Nah, itu cek kawainya melaksanakan umpamanya kada adil tuh umpamanya kada baik itu sudah menyiksainya kena nang gawiannya tuh nah inya nang kesiksa lawan gawiannya tuh kena. Nah kita doakan mudah-mudahan inya jangan disiksa, mudahan inya jangan salah. Nah bah guru tuh kayak itu jalan atau salah aku lah nah beberapa iya kawan. Aku berharap Indonesia ini makmur, tapi mun Allah belum memakmurkan kita wajib mengerti dan husnuzon. Kita kada hendak makmur jadi tujuan, kita hendak Allah jadi tujuan. Tapi berharap dengan makmur dapat tujuan kepada Allah. Tapi mun makmur ini malah membuat kita terdinding dari Allah, malah jalan sebutingnya nang menjadi capat menuju Allah, kita terima raditu billahi rabba wa bil islami dina wa muhammadin nabiyyan wa rasulah. Nang kita inginkan kampung kita tuh maju agamanya, bukan maju dunianya. Kada. Jalanan biar kada beraspal tapi subuh sembahyangan bertahan kada ada sembahyangnya. Nah bisa mengaji sekampungan bila malam Jumat Yasin Tabarak Waqiah kadangaran sebertaan wayahini tiap rumah kadangaran kaset kurangnya bang tahu di mana ah jalanan beraspal bagus aku kada nyalahkan dengan hiasan-hiasan bagus tapi mun agamanya bakurup ini nah lau anna ahlal qura amanu wattaqau agama itu sudah membimbing kada perlu dunia itu maju nang paling penting agama nang maju kita kada perlu dunia kita nih maju kada perlu biar aja orang madahkan kita selawar kolot kolot apa ya kolot kada modern kada kayak orang maju di kampung lain negara lain maju bersih biar agama yang penting. Law anna ahlal qura amanu wattaqau bahari Madinah adalah bisi alat canggih kada baspal lah jauh lalu baspal semen kada lalu gunung nang dilewati tapi kampung penuh berkah Madinah al-Munawwarah Makkah al-Mukarramah wal Musyarrah. Kenapa agama ini muncul? Bahkan ada berita jar dari atas nih, cahaya yang terang benderang itu kelihatan dari Makkah dan Madinah. Dulu zaman Rasulullah tuh. Ada lebih mobil, bah untawara, lawan keledai. Nah keledai ditunggang bila lapar singgah dulu mendegin perlu makan enggak keledai singgah lo kita dibinuang enggak keledai rakawa anak jalan terus tapi senang gembira membayangkan Makkah Madinah tuh kada setumat berjalan beunta bersekedut malam dihantui oleh binatang-binatang buas sedang di pegunungan pak anjing serigala jalan aja terus tenang hati damai jiwa kenapa janji Tuhan lau anna ahlal qura amanu sebutin wattaqau nomor 2 la fatahna alaihim barakatin minas sama ayah apalagi sudah
apalagi hujan berkah, langit turun rahmat, bumi tepalit. Karena langit lawan bumi ini kayak cermin, bila di atas bagus di bawah bagus, pun di atas menutup bawah hancur. Ayo. Cuma wah ini pinginnya gak mikirkan sugih. Kayak apa bah, bagus, usaha, ekonomi meningkat. Kadang lah. Jaka kawas sehari itu dapat duit misalnya Indonesia ini 300 triliun sehari, ujungannya janyar. Nah, 2 hari 600 triliun jaka. Tapi mun kada jawaban agama yang penting, bila agamanya bagus hati tenang itu sudah paling sugiham. Aji kamu jangan terjebak, Quran sudah jujur berkata, hai orang-orang beriman, kamu jangan iri dengan orang yang lebih kaya daripadamu. Mereka memang lebih kaya daripadamu, tapi hati mereka lebih miskin daripadamu. Quran yang bilang jujur, ujar Quran, jangan dihiri orang nang sugih banyak duit. Ini bujur aja, sugih pada kita, tapi hatinya miskin pada kita. Ada pernah puas, ada pernah senang, ada pernah tenang, ada pernah nyaman. Duit anak apa aja kawak, tapi kada tenang. Ada nang makan gogodo tiap hari. Dudukan di pelataran tertawaan sampai kahalabiu bunyinya tertawa, saking senangnya hati. Nah, itu nang dikehendaki damai orang bahari jar masak ban anu banih baras nih, baunya keciuman sampai beberapa rumah. Ada kegampangan. Ini ya Allah, baras plastik nang dimakan. Diapai plastik dimakan? Hendak sugih aja ulah plastik bentuk kayak baras, pas kasihan nang memakan. Maka kita dipulang perlu baras. Suruh gong bini udah mau. Nah, isyarat sudah. Yalah. Jadi yang jelas kita sebutin, amalkan sifat meminta maaf. Mun memberi maaf asa kada pantas pambalung. Mun meminta maaf asa kada pantas. Mun memberi pang asa ada pangurang salah lawan kita. Nang salah itu dasar kita penyinggungan, penyangitan, peanggapan. Orang menghina biar orang menghina. Mun kitanya peanggapan kitanya nang salah ngarannya. Rasulullah tuh dihapa kurang dihina orang, anta majnun, anta sahir, anta yatim, anta miskin. Kenapa kayak sih dia? Kenapa hati sih dia berasih? Sampai Nabi diancam, sampai Nabi diberi ini diberi itu, mau harta, mau tahta, mau wanita, kada. Sampai dijulungi ini dan itu, jangan Nabi kedusa ngalih. Ikam nggak ada harapan kau menggoda aku tetap nak ini. Ikam tuh seandainya mampu mandak matahari lan bulan di tanganku, alhamdulillah. Apalagi kalau dunia di tangan Nabi ngarannya menandak ada pijak sidin ya Allah. Nah iya, tiga Nabi udah tetap menyampaikan karena ini nang bujur buat nyawa bertahan, buat nyawa bertahan. Jadi minta rela itu minta rela. Nah, jadi pertama-tama aku dan petugas seluruhnya minta rela di acara hari 12 Rabiul Awal itu jelas kada telayani sepolnya lawan buah ikan pasti sudah. Roti, kopi, teh, susu, jelas kalau kopi lawan teh susu itu nyata kada cukup. Kenapa? Nyemolah si kitanya itu bonus saja kan. Nah, jadi ada nangjar kesian hanya menjarang lagi banyunya buat teh balung, susu lagi terbuat balung, ika separuh jahanya kasih om ya. Ketujuh jadi jeneng olah belum manis lagi, kada perlu manis, yang penting ulun hendak minum. Oh ya, ayo susun cangkir menyerapot buat habis. Minta rela ada nang kedapa layani itu. Ya bagaimana nih? Roti ulang bisa kesalahan dak kaposnya, jadi orang tapi ambil jalanannya lain atau bubuhan piannya tapi pemakan juga.
Ada yang berbagi nasi, ada yang berbagi wadai. Makasih juga atas segala-galanya. Kekurangan yang lain banyak lagi. Minta rela, minta maaf, terutama kepada nang waktu subuh sampai ikam itu berjajal-jajalan, karena aku memberi masukan masjid itu biar dibuka, tapi kada usah ditutup, cuma dibatasi aja tuh. Jadi kada lewat dari tamu itu ya, rejinya berabahan ke apakah tutup masuk tutup, tapi bahan tuh. Jadi waktu membuka lawang masih gitu, tang petugas kayak apa di Madinah orang berabut masuk. Kasihan aku melihatnya resnya aja. Aku turun sudah tengah malam, duduk ngadangi lawang. Ya Rasulullah, minta rela sawat tejuhong terpecah tuh kaca tuh. Kada bapak kami nang salah, bukan pian-pian kada. Kami nang salah. Jika dibuka aja kada ada masalah ya Allah. Cuma ya takutnya petugas berpikir usia melawet. Tapi insya Allah pun pian nih paham aja tekas mana batas nah berabahan anda situ. Semua pasti ada hikmat, semua pasti ada sisi baiknya. Jadi kayak itu pasti ada baiknya. Cuma baiki pulang pada nang ada itu. Alhamdulillah. Banyak ibu apa pasti kada cukup juga. Bisa jadi ada nang lumbus ka di WC situ tak tahu juga. Aku tuh sudah berpendaran lawan bubuhan Mertapura kayak apa aja kok kita bermaulid ini anu sing habis siap sebenarnya sing habis hari itu tahu kupikirnya dokter berucap sebelum jam 9 panas itu bagus, sesudah jam 9 baru kepanasan ngarannya. Jadi anu kesandang panas nih kada apa-apa tuh je dokter. Sudah aja kok kada apa-apa. Cuma mun kada tahan jangan bakarasan. Itu. Jadi ada nang di bawah pohon, ada nang di higa rumah seberta. Jadi yang penting jako mek aja panjangi. Lebar apa luasi. Jadi orang asal mendengar aja. Nah. 12 Rabiul Awal ada gampangan hari raya umat Islam sedunia yang bisa. Tahun kena bahasa pulang. Apa makanannya buru duitnya jangan ada lagi mikir. Duitnya belum ada mikiran makanan. Kami mulai pikiran aku aja. Ada lagi lo pikir apa makanannya? Saya mau berpikir apa makanannya aja, duitnya aja belum ada. Jangan duitnya ada kan kau berpikir nan warwade kan makan nasi kan, ini duitnya aja belum ada. Jadi kerja sebertahan jamaahnya, petugasnya bertahan. Jadi hari itu kada ada lain selain kita datang kepada Allah mengaku kurang, mengaku banyak kekurangan. Tahun sebuah Matapura sekumpul jako imbahnya ya Nabi itu tambah ya Sayyidi kayak Pak sip ya yang lawas berdiri itu. Lawas kenapa? Kupikir lawas duduk pada berdiri. Ikam kan pasti kayak itu lawasnya berdiri aja. Kupikir pasti lawas duduk. Ikan nang sebelum subuh duduk sudah lah. Nah itu padangan yang itu aja. Kupikir-pikir panglah. Dapat lawas duduk dulu pada berdiri. Apalagi nang dasar berabah jendang arak maulid itu lawas kayak itu berdiri ada apa? Datanglah guru ya Rasulullah. Sidin kan pada datangan sidin ada terus datang tuh ada suah datang tuh orangnya bisa hilang tuh datang ini kan pada datangan lagi ada terus ada aja terus Rasulullah gimana guru ya aku nggak tahu aku mau makuk cuma kita yakin adanya terus wa'lamu anna fikum Rasulullah ada aja kada debab datang tuh hilang datang nih kada ada aja terus. Nah guru aja bulik insyaallah pasti diampuni aja dosa pasti. Kenapa janjinya Ibnu Hajar dalam kitabnya orang yang bulik memuji Nabi dosa dia apa aja yang dibawanya membawa berkat. Pian kada meninggal kau nang di dalam selawar tuh. Nah berkat kada gampang. Ya Allah
ada nang siup juajar diobati nya posko kesehatan menyeraput supaya apa ada nang sehat ada nang garing diobati bisa. Malam tuh kau lihatlah jam 10 kumatur setumat ada nang datang sudah kupikir ya ku untungnya harap ini jago napa datang sudah ada nama pada ulun anak malam jar jago jangan bulik lagi nyata sudah minta kasini malam bulik aja jauh bang hatiku ya bang ada lon aku pomba pamer cuma aku mamarasnya jago langsung instruksi jago jarang akan kopi bagi akan roti ya nang jam berapa jarnya bagi roti itu dengan kopi aku hendak bajinguk tapi kawa kenapa kada kawai ya Allah karena aku kesini ada aja bajinguk terus setengah jam 3 berapa berjalan pulang muter-muter ada pinanya datangan sudah kasihan prak subuh tuh berjalan juga kok putar jok mikirakan buah ikam nih pang supaya ikam nih nah itu bang kudusa mikirakan seorang aku ginon petugasnya mani jamaah amanakan jamaah aku kudusa dipikirakan aku bisa berpikir serangan tenang aja nah jadi itu tadilah doakan aku mendoakan aja toh pada dapatan kita di majelis kayak ini nah pada dapatan non aku kenapa sama aja ya kakak ini juga apalagi karena pulang datang ikam maka wih ini pinanya sunat muakkad ka pardu kifayah ka bagambar artis dua aku tuh waktu yang buka kitab sudah kata tamu hukumnya nah kada apa-apa kada menyangitkan dah cuma pokoknya apalagi mun bebinian datang bagambar gendeng-gendeng lon aku nah usia ikam nampun bini sangit bunga mana itu dah nah karena fitnah pulang aku panggur nah gendeng-gendeng lon aku ada lon aku bagambar semalam ya kada gendeng-gendeng itu belum orang bunga itu bang inya mungkin lawan laki jangan sampai ya tadi bang aku ini kawianku apa ya itu tadi bang sampai aja mendoakan aja biar kita kada berdapatan itu tadi bang tapi bermanfaat aja pak apa gerangkan gawi buru jadi sampai haur banar karena kon dapati kami sudah garu cendana pulang sudah tahu petanya pulang wallahu a'lam bissawab afdalu dzikri fa'lallahu la ilaha illallah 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 la اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل